Tu ka chim bantuk i nan chim bantuk in kei ka riantuannak ka cu nan theih cia cang. Kha hlei in atu i CNF ah hin spokesperson zong ka tlai chih. Atu hi Camp Victoria ah ka um. Le hika deuh hi ummi kan si tikah ramdang he i chawnhbiaknak ti bantuk ah hin kan phone hi a ṭha lo caah tampi kan tlawmhmi a um. Media pawl zong nih interview hna vei hna kan tuah tikah ka tlawmhmi zong tampi um. Cucu hika lei in kan hman i communication ṭhat lo ruangah ti kha rak kan theithiam u law. A si, kei fanu te pakhat ka ngei. Atu hi tangriat a kai lio a si. Annih hi cu hi Mizoram ah ka chiah hna le sianginn kai ruangah cutin cun ka um le atu hi camp ah hi kan um i aho kan pu le kan rianṭuan ṭi hna zong nih Ming Aung Hlaing ral hi a thawh cang ah cang caah aho paoh nih khin ral lei lawng hin kan thinlung ah a um i kanmah kan rian ciocio in hika hin um khomi kan um. Ramdang ah kan mipi he ton ding le biaruah ding le umṭi ding ah tin a ummi zong kan um. Hika kip ah kan ummi kan mi hi cu hika lei deuh hi khuasami kan si i cucu a si i bia dang hi chim ding cu a um ti lai lo le bia ka chim duhmi bia hmaithih zong ka vun peh chih ko lai. Hi caan hi um lai lo i ka lai hi a ṭha lai lo caah tika zaangfah kan nawl hna. Taktak ti ahcun hi Chinland Club timi hi zeidah a si kan ti tikah Chinland Club timi cu CNF member CNA ralkap a simi he a si lomi he CNF nih mipi caah kan duhmi political aim and object le kan policy vialte a pawmmi cu policy in a thlarau timi thi ah thi nun ah nun kan umnak ram paoh nih kan dirhmun cio i ram le miphun caah hi CNF CNA a policy le aa tinnak hi kan ṭuan ve lai timi ram dawtu pawl i funnak hmunpi pakhat a si. A bik in cu Chinland Club member hna nih zeidah an ṭuan? Rianṭuan paoh ah a zei rian paoh ah hin chaw le va lo in cu rianṭuan khawh a si lo. Cu si tikah hi Chinland Club timi hi zeitin dah a i thawh kan ti ahcun kan ram ah thonghnih kum nga kum ruk mautam a tlung dirhmun kan phan. Cu lio in aa thawk ciammam le atu a bik in ramdang ah a phanmi ramdawtu kan Chin miphun hna nih Chinland Club timi hi dir lawlaw i ram le miphun caah ram chungah CNF, CNA mipi nih an cawm kho ti lo caah hi kalen kan cawm lai. A bik in cutin te cun nihin ah mautam a tlung hnu i nihin tiang CNF, CNA a dir khawhnak hi Chinland Club hi um lo thei lo a her bakmi kan ti hnar pakhat a si. Kan financial source a ngan bik pakhat a si. A dang hi biaknak lei cu va chiah ko si law annih zong tampi an i tel ve ko nain Chinland Club hi cutin te cun rak dir a si le nihin ah ram hleivi ah kan dir kho. Kan phaisa a tlawm a tam maw cutin te cun CNF cu kan kal. Financially kan ti hnar a si. Cu ti hnar cu a thurhnawmmi ti hnar a si lo. A thianghlimmi ti hnar a si. Mipi nih dintlakmi ti hnar a si. Cucu zei a si? Rian nan ṭuannak Pathian nih thluachuah an in pek hna le cu chungin nan hmuhmi chungin chaw le va te he a thianghlimmi phaisa chaw le va in Chinland Club cu cutin cun rian a ṭuan. Cu ti hnar cu fur lio i chan direct luan i nawncek i luan i a di cawlmi thal ti tikah a kakmi si lo. Kum khat chung a luam pengmi ti hna. Cu ti hnar cu a cak hau. A caknak ding ah zei a si. Cu ti hnar a chuaknak tilu ah thingkung ramkung veng ṭha tein veng lawng ah cu ti hnar cu. thla 12 chung ṭha tein a luan ding khi si. Cu a luantertu cu nihin ah hi kan a ṭhumi a kan ngaihmi Chinland Club RC lutlai pawl nan dihlak vialte kha nan si i Chinland Club hi CNF CNA a um chung a hmun ding Chinland Club bupi pakhat nan si timi kha philh hlah u law. Kan thinlung ah nihin ah Kawl ralhrang he kan i kah. Kan i kah chinchin, kan thinlung a hngenh chinchin a hau. Lungpi bal bantukin thial khawh lomi lungput. Cucu Chinland Club lungput siseh. Kan doh ṭi lai, kan ṭang ṭi lai, kan tei tiang. CNF CNA nih dothlennak kan dih ni ah Chinland Club zong cu a dihmi kha va si ve te hna. Cutin cu Chinland Club nih a biapinak a si. Cheukhat nih Chinland Club hi phaisa zong an thawh kho lo, an vei kho lo, rian an ṭuan kho lo, zeidah an tuanak ti bantuk kha nan chim lai. Chinland Club phaisa a eitu ka si. Chinland Club phaisa in rian a ṭuantu ka si. A thei le a par tampi ka hmuh. Cucaah Chinland Club timi zeitluk dah a biapi timi kan mipi zong nih thei u law, members ciami zong nih rak kan theipiak thiam u law. Hi Chin Chin CNF CNA ram chungah mau tam a tlung lio i zeidah kan lawh lai kan ti lio i a kan dirkamhtu ram le miphun a dawtu pawl i funnak hmunpi a si timi hi zangfah tein rak kan theipiak thiam u law a biapi tukmi a si. Le nihin ah kan ram kong direct chim cawk ko usih law. Mei Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak dih. A lak dih tikah kannih zong nih NCA sign kan ṭhutmi hi ṭha tein kan zoh ṭhan lai. Hi Mei Aung Hlaing nih a kan hlen ko lo maw? Kan zumh ti lo. Cucaah hi NCA timi hi lam a kal ti lo, a practical ti lo ti ngam takin NUG he khan kan i chawn i voi hnih voi thum kan i chawn hnu ah sign kan ṭhut. Hi lio ah a dang hriamtlai bu pawl nih cun a kan phangpi ngaingai. CNF CNA thazaang ngei lo, meithal zong ngei lo. Hi ti nan ti ngam bakmi hi cu a kan ti. Asinain kannih cu kan mipi kan ram le miphun caah sitter kan duhmi kha kan zoh bikmi a si. Kan hriam thazaang zei thazaang a dang pawl le chimtlak kan si lo nain ngam tak in khan mipi bochannak hitin nihin ah pitu to hlan ye timi nui u to hlan ye timi ah kan i tel i nihin tiang cu ti cu kan kalpi thluahmah. Nihin ah a dang hriamtlai bu pawl hawi le kom dong an rak i chap thluahmah. Hi mi Aung Hlaing ralhrang hi kan tei hrimhrim lai timi kan i zumh. Cutin cu kan kal. Kum khat a si cang. Mi Aung Hlaing ralhrang nih he chat kan i do. Ka kip ah kan i do. Pathian nih a kan umpi. Kan hnulei January thla chung rian kan ṭuannak kha CJDC nih khan an ra phuang ko lai, an ra langhter ko, nan thei dih ko. CJDC timi cu zeidah a si? Kan ram chung i kan Chin miphun mino hna nih amah a peng le a tlang kip in an rak fawnmi Gen Z pawl i a chuakmi pawl kha an si. Phuai 16 CNF he cun phuai 17 kan si le. Cutin cu CJDC ah hin kan um dih i nihin ah anmah kawsle vialte kan khemh ti ah hin atu hi kan um ṭi le zing le zan tlang kan tlak ti cuka cun CNF nih kan thi hruai kan thi hruai hna zingzan kan ṭhu ti nihin ah ral kan thawhnak hi kan zoh tikah kanmah Chinpi ne myone pakua plus Kale ka bawk valley tiang cutin cun ral kan doh. Ral a tam deuhnak hmun paoh ah kan ralkap hi kan kuah. Kan telpi lonak hmun hi kum khat cu kan zoh tikah a um lo. CNF nih cu vialte cu kan telpi kan telpi hna kum khat chungah hin. A cu hlei si lo nihin ah chim ko cang si lo kan Chinram zong kan um le cuka cu kan telpi ve hna. Cutin cun rian hi kan ṭuan. I cheukhat nih Phaisa hi kan kuat i meithal zong an cawk lo ee, vanlawng kahnak zong an cawk lo ee ti te hna kan ti. Kan cawk le cawk lo kha nan thei lem lo. Kan cawkmi meithal he kan doh. Kan i za maw kan i za lo. Vanlawng kahnak kan cawk. Meithal zong kan cawk. Cutin te cun ral kan do. Hi kan cawkmi vialte hi kanmah lawng nih maw kan hman si lo. Atu i CNDF, CDF timi kan formmi pawl, CJDC kan member pawl kan ti kho zat kha kan hmanter ve hna. Kanmah tu kha kan i zah ṭhan lo. Kan hmanter lo cu a ṭha ve lo. Cutin cu kan i phawtzam dih i cuti cu rian kan ṭuan. Kei ka ngam. Hi kannih CNF CNA nih meithal kan ngeih chungmi te hi a dang hriamtlai bu ngan pawl hi pek hna usih law an doh ngam lai ka zum lo. Kannih cu kan doh ngam. Pathian nih a kan umpi. Kum khat chung kan kal. Min Aung Hlaing nih nihin a kan philh kho a kan philh kho lo. Mi tampi kan mipi vialte kan tel a hau ka tinak cu nihin ah dothlennak hi zoh usih law 80 kum riat kha zoh usih law siangngakchia pawl lawng kan si. Thla thum chungah Sawmawng nih Kawlram uknak acozah mechanism kha a ṭhing khawh dih. Mipi bawmnak kha a rak tlawm deuh. I telnak kha a rak tlawm deuh. Nihin cu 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 si lo. Nui u to hlan ye kan ti le mipi dothlen pi dothlennak hi kan tlai fung si te bantuk kanmah hmang nih cuktluk kan au ko nain an rak tel lo i nihin ah Meng Aung Hlaing nih ana ting tikah kan nu kan pa mifim cathiam siangngakchia vialte kan pastor vialte biaknak vialte an thinhung dih an rak i tel dih. Hihi mipi dothlennak kan timi si. Cu lawng ah nihin ah dothlennak hi 88 bantuk si ti lo kan tei kho lai kan ti. Nihin ah kum khat chung si cang. Min Aung Hlaing nih a ram hi a control kho control kho bak cu si. Sinain hi kan i telmi hi a za maw? Zeitluk tiang dah tam deuh a rak i kan rak i tel khawh lai timi cu nihin ah kan nih kan rian cu si. Furti luan bantuk luan sawsawh kha ngah lo. An i tel peng khonak caah rian hi fakpi in tuan a hau. Cucaah Chinland Club nih rian hi tampi nan ngei. Mipi tampi kakip in an rak i tel khawhnak caah rian hi kan ngei. Rian hi aa chap chin lengmang. Nihin thong hi kum hlei kum 22 January i phang ummi cu fur a tlan hram tiang thal ral ti cu thal deuh ah hin hmun le ya ti an ti le cucu a tam deuh tawnmi si lo. Hi hi cu anmah mi Aung Hlaing caah zong challenge si le kanmah caah zong challenge bak si. Tukum hi fur hi kan tlak khawh ahcun kan control kan ṭhim khawh ahcun timi atu hi kan i ruat. An nih le dirhmun hi zoh usih law atu i ralhrang nih a cawlcang dan hi hlan lio kha cu motor he a kal lampi a kal khakha kan break khawh dih. Atu cu vancung in a ra. Cu hi a rami pawl zong hi motor in kal ti loin ke in CDF, CNDF ti bantuk an umnak, CNA an umnak timi kha nemi shingli ye, nemi subu ye tiin khan cucu a kal. Ram tang ah hin vak an i tim. Cucu nih hin anmah in an strategy cu si cang. Ka kip ah kan nih kan bawh i kan kah khi a hau. Nihin tiang ahcun Pathian nih a kan umpi le khuapi le khuapi le khuapi kar motor lam hrawng ah atu hi a kan ti kho rih. A leng chuak ter lo bak kha a hau. Khuate hrimhrim phak ter lo bak a hau. A bikin atu i ka umnak Camp Victoria Center kanmah CJDC pawl kan hum hman pi hman hmapi tikah hi zong hi ṭha kan i veng a hau. Hi kan veng khawh lawng ah kan duhmi thazang thazang hi kan ser khawh lai. A dang a dang hmun dang kha a zici lo tinak si lo. Asinain a hmunpi ah hin thazaang kan i sernak caah hmunpi zong hi veng tha ten kan veng a hau. Cu he kaa kip ah cu inn cu thazaang chuak i ral hi va do a hau. Kaa kip hi kan ralkap hi CDF he CNDF he tel in khan kan ṭhu dih a hau. Cu ti kan ci caah kan ralkap hi kan ṭhenkhat dih. Khi Hakha peng Gangaw kan ti bantuk khi thlanglei Laitlang khi chaklei Laitlang Tunzang tiang ka ti thlang. Ral kan kah le kah lo ko cu nan thei ko. Nai bik ah Tonzang ram ah India tapung hna kan va kah kha nan thei ko lai. Cucu a zei ruangah kan ram hi kanmah nih CJDC nih CNF ho in minung hna nih kan veng a hau. Cutin kan veng lawng ah atu i pitu uchuye myone uchuye kan ti lengmang mi hi kan ser khawh lai. Cu kan ser khawhnak ding caah kan thazaang hi a cak a hau. Ral lei kan kan ram hi kan defense a hau, a secure a hau. Cu lawng ah myone uchuye ti bantuk uchuye hi kan ser khawh hnga ding a si. A bik cu kan ram khuate vialte le zei vialte ralkap hi Kawl ralkap hi cawlcang khawh lo tuah khi hau. Kei cu a dang hi ka thei lem. Nihin ah kan herhmi cu kuan kan herh bak. Hi zat phaisa kan kuatmi hi zeitindah an tuannak zong a, a kan timi nan um lai. Taihpuai nge minute 20 30 a raumi operation pakhat ah hin a tlawm bik ah AK hi 200 ta cu a mu cu kah a hau. Cu 200 cu pakhat ah Kawl in atu chinchin hi cu 15,000 a si. 200 cu kan hun tuak tikah cucu ting 30 a si cang. An uniform le a zei vialte an eidin cu tuak rih hlah usih. Rough in kan tuah ahcun kha vialte an saingke an tlinak an datsi he zei he ti tikah cun ting 50 hi minute 20 30 operation ah hin a dih ko. Kha hmanh nih tu CDF pawl tu kan nau le cheukhan an hmanmi meithal pak phek ti bantuk mine ti bantuk man ka cu ka tok rih lo. Cucu kan herh pengmi a si ka ti lengmang mi cu si. A cu lakah vanchiat nih hma a pu. Kutke kiakek ti bantuk um tikah cu cu zat cu phaisa cu a dih ṭhan thiamthiam. Sizung ah i thlopnak ding ah. Cucu si le ral doh timi ral a thu cang timi hi a fawi lo, a har taktak. Kan herhmi hi zeidah a si? Ka duhnak cu phaisa nakin a meithal le cisa hi direct in kan khenh te hna ra tla kho seh law ti te hna ka duh. Phaisa tampi kan mipi nih a kan bawm. Kanmah nih zen le kon kan i kawl pah. Atu chinchin cu lam hi a har tuk ti kha si. Cutin cun hika lei i kan hernak kong kha frank tein ka vung chimmi si le khakha nan theithiam ko lai. Ra voi khat deuh i kan tei kan ti hmanh ah i hliam um tikah hin hi zat dengdeng hi phaisa hi a dih ṭhan tawn. A zei ruangah cu tluk cu ral kan do i kan tuah. Kan ram le kan miphun nih kan duhmi kan policy, kan ram zalonnak caah timi kan duh tuk caah nihin ah nunnak pek in hika lei hin ral kan kah. Nanmah lei nih nan ti khawh chung in nan chaw le va na kan bawmh. Hi lawng hi a za maw? A za lo. Hitin zoh ko usih law ral hi zeitik ah kan tei lai a fiang lo. Kum hnih kum thum vun rau seh law zeidah kan lawh lai? Kan mipi thinlung hi ramdang lei lungdong i ramdang lei kal ding maw an i timh hnga? Kannih kan knowledge CDF zong zeitluk dah an khanh khawh lai? Siangngakchia tete an si, cathiam an si, sianginn kai an duh lai. Khi tiang khi vun ruat tikah khin a caan caan ah kan i hngilh kho lo cang. Thong hnih kum hnih kum thum vun rau selaw kan dothlennak hi zeidah lawh te lai timi zong hi kan ruat tikah kan i hngilh kho lo cang tam ve ko. Cucu si. A zei paoh siseh law atu thawk in thazaang hi chuak usih. Kha vialte hi a dai lonak ding ah rian hi a let a let i nikhat nikhat aa chap chin lengmang timi hi rak thei ve u law. Nihin tiang hi cu Pathian nih a kan umpi le kan ngeimi kan hriamnam Na kan pekmi ti le rawl he kan nung kho rih ko. Hmailei kan i timmi tampi um. Hi caah hin kan ram hi umṭhu hna kan ser khawh ahcun kan khempi ah hi siizung kan sak thluahmah lio si. A dang a hermi training field ti bantuk ram chung zei vialte khi kan control khawh ahcun kha vialte kha kanmah tein kan i tuah dih lai. Aho hmanh bochan lo kan i tuah dih lai. Cucu CNF CNA mah tein khuakhan lairelnak mah tein i uknak kan timi cu si. Atu khuate vialte anmah le anmah tein uknak an i ser. Zeitluk an i nuam. Anmah tein siang an kai. Ahohmanh nih cunglei a ming pektu e zei ge um lo. Mah te cu cu anmah tein an tuah dih. An sifak ko, asinain an thinlung kha a zalong. Hihi pei mah tein khuakhan lairelnak an timi nan tom a si a kan ti. Kan ngei lo zongah nuam tein kan um le kanmah tein kan ṭuan ko lai ti kha a si. Hi vialte hi hmailei ah tender zong Kawl ralhrang le acozah lio a kan pek anmah tein lam kan i ser dih hau. Kan kal umnak caah vei caah kha vialte kha rian hi kan ti duhnak cu aa chap chin lengmang i cu vialte kan ṭuan khawhnak ding ah cun nihin ah Min Aung Hlaing hi kan ram phak ti lo a phak zong ah tei hrimhrim a hau. Ral lei in kan him hmasa bak hi a hau. Kha vialte kha a herh bikmi a herh bikmi rian hi aa chap chin lengmang tikah CA Uchuyi nainganyi le kong cu NUG le ICNCC Chin level in kan tuahmi um le va ka report ko. A thiammi tampi an um ve ko. Atu hi cu kan ram himnak caah ral kan tei khawhnak caah ralkap thazaang, meithal thazaang, hriam thazaang, kuan thazaang, si le ai thlopnak kan her ching lengmang ko timi hi rak kan theipi u law a zei paoh siseh law a donghnak ah chim ka duhmi cu Chinland Club nan thinlung dong hlah seh. Lung lung bantuk in hnget u law hi hnu ah hmailei hmailei thil a cangmi paoh ah thinlung thawn ngai in rian hi rak ṭuan cio ko u. Mipi tampi a kan telpi rih hau. Nan rian hi a ngan tuk ee timi hi chim ka duhmi si. Tampi ka lawm.